sonnait impressionniste. Quelle âme revêtir dans cette forêt vierge qui va, grimpant les monts, au ciel donner assaut, où la terre a gardé l'empreinte d'un sursaut, par quoi, depuis des temps fabuleux, elle émerge. Arrière fatuité, loin de moi arrière-saut, que l'on promène au bal, dans la rue ou l'auberge. Comme si j'explorais quelque nouvelle berge, j'aurais l'âme qui sied en face d'un berceau. Ce bois évocateur de l'humaine origine, où la hache, plus tard, sonnera la ruine, écrira ma devise, espérance et regret. Si ma chair tremble et crie en la montée abrupte, j'accuserai ma chair plutôt qu'à la forêt. Je serai désormais plus fort au jour de lutte. J'avance, la nuit vient. Tout le rouge et le vert, la gamme chromatique où le jaune domine, se sont changés en noir depuis que je chemine, et la brise s'exerce aux rafales d'hiver. Quel trou miraculeux pour bâtir un enfer. Et là, plein de vapeur, déjà l'air d'une usine, et Satan cueillerait alentour sa résine. Il me semble qu'ici les hommes ont souffert. J'ai frisson. Est-ce un arbre ou quelques bêtes fauves qui se profilent sur la côte de mi-chauve? J'irai, il va risquer que retourner là-bas. Je sens ce geste plus frondeur que téméraire. C'est se dire, escomptant son bonheur ordinaire, peut-être je mourrai, mais je ne le crois pas. La nuit avec ses mains d'insidieux génie, jumelle du néant sardonique et blasé. Hier, la nuit, qui tient le sarcasme aiguisé, délaya dans mon cœur la morgue et l'ironie. Alphabet primitif, simple mnémotechnie. Au clair soleil, je vois dans ce mont hérissé la houle que figea le globe un peu lassé, en mémoire de son effroyable insomnie. Confusion des verts, des rouges et des ors, fol enchevêtrement de plantes, d'arbres morts, pas un seul tronc qui n'ait sa cour. Exubérance, richesse du présent, gloire de l'avenir. Dans la terre, bientôt, ces couleurs vont s'unir et tisseront l'or pur des moissons. Espérance. Les haches sonnent dures, le sol est presque nu. À la terre, les gels d'automne se font rudes. Amante qui chasse à l'amant par lassitude et souffre tant qu'un autre amour n'est pas venu. Douleur inhérente au changement d'habitude. Plein de souches et maigres auprès du mont Charnu. Un coteau qu'à la fin de l'homme a reconnu montre des crocs géants aux riches altitudes. Doute cuisant. Un tel chaos de bois brûlé, c'est roncé, plus loin, la baissière glaçante. Seront-ils un berceau propice au tendre blé? Et sur la forêt haute,
auguste et menaçante, une telle beauté tombe du ciel en feu, que le blé me paraît en échange bien peu.